Dobrodošli u razgovore koji liče. Ja sam Biljana Dimitrijević. Ako ste danas umorni od toga da budete jaki za sve, ostanite sa mnom nekoliko minuta. Danas želim da vam postavim jedno pitanje. Kada ste poslednji put uradili nešto za sebe? Ne za decu, ne za partnera, ne za roditelje, ne čak ni za prijatelje, nego samo za sebe. Mnogi ljudi koji poznajem kažu mi: Biljana, meni je najvažnije da svi oko mene budu dobri. I to govori veliko srce. Ali često ih pitam: a ko brine o vama? Tada nastane tišina. Godinama sam verovala da vrijedim samo ako pomažem drugima, ako rešavam tuđe probleme, ako sam svima dostupna i ako sve stigne. Ali jednog dana sam shvatila. Dok sam gledala tuđe živote, moji ostaju prazni. Ne zato što ne volim ljude, nego zato što sam zaboravila da volim i sebe. Znate li kako izgleda čovek koji stalno daje, a nikada ne prima? Kao bunar iz kojeg svi uzimaju vodu, a nikoga ne upije. Jednog dana presuši. To nije sebičnost, to je priroda. Ne možemo davati ono što više nema. Zato danas želim da vam kažem nešto što možda dugo nije niko rekao. Imate pravo da odmorite. Imate pravo da kažete: danas ne mogu. Imate pravo da nekada izaberete sebe. Jer kada ste vi dobro, bit ćete bolji i drugima koje volite. Danas uradite jednu malu stvar. Uzmite papir. Na jednoj strani napišite sve ljude o kojima brinete. Onda pogledajte taj papir. Da li među tim imenima nalazi se i vaš? Ako ne, vreme je da ga napišete. Ali ne na kraju, već na samom početku. Jer vaš život je i vaša odgovornost. Zato su nastale kartice Levita Body Release 21 dan. Da svakoga dana podsjetite sebe i izdvojite nekoliko minuta. Ne zato što ste sebični, već zato što ste važni. Hvala vam što ste danas sa mnom. Ako ste u ovom razgovoru pronašli makar jednu rečenicu koja vam je donela mir, onda je ovaj susret imao smisla. Ja sam Biljana Dimitrijević. Čuvajte svoje telo, čuvajte svoje srce i zapamtite, ne možete sipati iz prazne čaše. Prvo napunite sebe, pa ćete imati šta da ponudite i drugima. Vidimo se u sljedećem razgovoru. Lavita.